Squish Tag. UTS Squish Tag ini aku kredit sama Babalapa Channel. So let's get started. Cek channelnya Babalapa Channel dan jangan tombol like, comment, share, and subscribe dulu ya. Dan jangan lupa juga pencet maaf kalau ya. So kalau aku pakai begitu dulu selesainya udah malam. So let's get started. Untuk tag pertama, squish yang dibeli sebelum UTS. Untuk aku pilih ini. Sebelum aku UTS aku beli. Misalnya ini hari misalnya ya, misalnya ini hari Minggu. Terus besoknya hari Senin. Aku beli hari Minggu, Seninnya langsung ulangan UTS. Nah, kalau ini aku nggak haulin, soalnya kayak paket aku tuh lagi habis gitu, jadi aku nggak haulin. Next, untuk tag kedua itu adalah squish yang sering temenin belajar. Pastikan kita kalau UTS kan kita belajar. Itu aku pilih ini Bidul Duel. Ini tuh soft, ininya nggak terlalu enak tapi dia soft and slow, lumayan. Udah ini aku beli yang common. Ini koleksi itu ada apa nggak kelihatan dan di sini juga. Next, tag ketiga maksudnya squish yang depannya huruf U. Maksudnya tag ketiga squish yang pernah dibawa ke sekolah pada saat UTS. Aku udah selesai UTS, so aku libur panjang. Karena kan nggak boleh buat squishy, boleh sih buat squishy cuman kayak boleh yang mini-mini. Tapi ini udah di setahu aku sih yang bikin itu Babalapa Channel, setahu aku ya, karena aku dapat. Next, squishy yang depannya huruf T atau S. Aku beli S. Oh, karena tuh punya squishy yang S doang. Ada sheep. Aku ngambil, sebenarnya ini namanya mini dream sheep. Aku ngambilnya di sheepnya ya. Maaf kalau cheating. Sebenarnya ada sheep. Cuman aku sukanya ini, aku suka ya ini tadinya ini bocil. Ini asalnya itu dari Cina. Ya bacaannya ini ada Cina. Ada bacaan Cina di sini. Ini squishnya. Ini super soft and lumayan slow lah. Ini nggak ada license. Nah, ini aku yang belinya yang megang bintang ya. Ini yang outnya. Ini dia. Next, tag kelima. Tag kelima itu pertanyaannya guys, pelajaran apakah yang kamu suka? Aku IPA. Karena kan kalau aku tema gitu kayak tema 1, tema 2, sesi 1 gitu-gitu, aku pilih tema 1 sesi 2 karena itu lebih gampang buat kalian. Komen di bawah. Next, squishy yang kalau di squish bikin semangat. Aku pilih banana. Karena tuh banana tuh enak banget untuk di squish. Next, squeeze. Oh ya, aku udah di-upload sama mungkin sama bajunya, sama aku bikin
crazy maksudnya squishy tag. Aku kredit yang ya dan bajunya sama karena memang harinya juga sama, tapi di rumah bibi aku, di rumah bibi. Next, tag selanjutnya untuk tag yang ketujuh, terus yang belinya butuh kerja keras. Ini aja tuh butuh kerja keras guys, tapi next, squishy yang harganya ganjil. Nah, ganjil itu kayak murah gitu. Jadi setahu aku yang murah atau yang ganjil ini cuma segini aja 15.000 guys. Pinknya lucu, ini sama kayak ini pink. Next, tag ke 9, squishy yang kamu ke 9 atau yang ke 10. Itu aku pilih ini yang ke 9. Maaf kalau suara aku kayak lebay gitu dan lain-lain lah. Next, tekan 10 casan terakhir ujung enak di squish. Masukin squish aku dulu. Ini kan enak banget di squish. Kasih aja videoku, jangan lupa untuk like, comment, share, subscribe di bawah ya, dan cek channelnya Babalapa Channel. Bye, jangan lupa nonton video ini. Terima kasih, bye.